Malam hari ini telah merayakan hari apa? Hari jadi atau hari ulang tahun atau hari kelahiran? Hah? Hari kelahiran. Sekali lagi tepuk tangannya mana? Oke bro, thank you bro ya. Silakan duduk saya. Oke, saya mau nanya loh ya ke sahabat-sahabat. Kalau kita lagi merayakan ulang tahun, kira-kira umur kita bertambah atau berkurang? Serius? Hah?